Үтүө күн буолуохтун, күндү саха, сахам сирин дьоно. Дьэ күтүүлээх ардахтарбыт аҕаланнылар. Сунтаарга ардаата, Ньурбаҕа, Бүлүүгэ ардаата. Ол гынан баран өбүгэлэрбит бука диэн уоскуйумаҥ дииллэр. Иҥнээх күүстээх ардах өссө кэлэ кэлэ илик дииллэр. Өссө да алҕаан биэриҥ дииллэр, өссө да көрдөһүҥ дииллэр, өссө да айылҕаҕа сүгүрүйүҥ, өбүгэлэргэ, иччилэргэ сүгүрүйүҥ дииллэр. Оччо эбиитэ ардаххыт кэлиэ дииллэр. Оннук бэрэтэ барыта бэлэм ытыска түһэн кэлбэт. Олох бу атырдьах ыйын сүүрбэккэ иккитигэр дылы Ардаххытын алгыстыы сылдьыҥ дииллэр. Улахан эрэ ардах кэллэҕинэ баһаар умуллуону өйдүөхтээхпит. Ол иһин бука диэн биһиги алгыспытын тохтотуохтаахпыт. Дьэ уонна бу хайдах гынаммыт биһи айылҕаны иччилэри алы гынабыт. Биллэн турар биһи кинилэргэ сүгүрүйдэхпитинэ, махтаннахпытына эрэ кинилэр биһигини истэллэр, биһи диэки хайыһаллар. Ол курдук таһырдьа хаама сылдьан Куруук ботуругу сылдьах ботугуруу сылдьыахтаахпыт, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал уонна хаҥарабыт аал уокка махтал, махтал, таптал, аал уокка махтал, махтал, таптал уонна оннук махтал, махтал, таптал диэбит уоннуута үрүҥ күҥҥэ, үрүҥ аар тойоҥҥо, улуу киһилээххэ, улуу муустаах байҕалга, баай байанайга айбыт айыыһыкка. Оччо 5 мүнүүтэ ааһар, ону аҕыста хатылыыбыт. Уопсайа киһи күн аайы 4 мүнүүтэ иччилэргэ махтаныахтаах. Уопсайынан сахаларга биһиэхэ мусульманнар курдук үҥэр итэҕэл кэлиэхтээх. Ол гынан Аллаахха буолбакка иччилэргэ. Оннук эрэ үҥэр буоллахпытына биһиги бу үйэ айылҕаны уоскутуохпут, иччилэри эмтиэхпит, бэйэбит диэки хайыһыннарыахпыт. Бу инники сылларга эмиэ үрдээх дьалхааннаах дьыллар иһэллэр. Үс сыл үрдээх эмиэ кураан туруоҕа. Ол иһин бука диэн сахалар, ордук бу пенсиялаах дьоннор иччилэргэ үҥэри, махтанары, сүгүрүйэри үөрүйэхтээхпит. Онон куруук күн аайы тохтоппокко дьарыктаныахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ биһиги бу ийэ айылҕабыт арыый уоскуйуо. Уонна киһи иччилэргэ махтала бу төрдүс чакратан таххар эмп буолар. Иччилэр үтүөрэллэр. Ол иһин бука диэн ардаҕа өссө даҕаны алгыыбыт. Атырдьаҕын сүүрбэ күнүгэр дылы уонна иччилэргэ сүгүрүйэбит. Онтубутун биһи бу атырдьах ыйа бүтүөр дылы тохтоппоппут. Онтон бэйэтэ биллэн көстөн иһиэҕэ. Туох буолара, хайдах буолара.